أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. O jine wurondo wuru baane masalanŋa. Masalan dangintenŋa o ga kebe kamma kenni Hasib Karimu. Sahara Zadu a di kina Sahara Yaru di xoxone Duniya Zadu i ga kammana i di hete ndigamun ko kata kudangani kine laga taxasiye kitana a noxondi a do sere su ko humantenŋa. Bawri xisanu ku konŋenŋa waxatinu wa soyintandigamunŋa noxondi a wo soyindini. Waxati ya sunnun digamunŋa noxondi a wo sunnundini. A ta dangani baba ɲaxindey, Alla gana xanu ŋa hera kutunu. A tora ganta xarini kiɲe silami lemmu, silaminu le ɲaxarunŋa. Awa xempeni ke gelli tunka ŋana xanu. Ra diga ngabe ko haben da ma haben ga dungene. Ken palle a ti gira ɲaxaren dan, i xoxonen dangani Sahara Duniya Zad. A ti hallanden kota i gani halla katti gonŋa, bawri a harni halle dagana. A ti gana daga wucce gana kara, i watini tunka ɲugondanŋa, a nan dungi dangani ga haren ŋalli xoxonen ŋalli da na sereme. A tanganari an na ti dangani tata, aywa, an masala lungu kube nangi kono ŋa mulla an na hokkoni dangani, katta kudangani na an kanta ti ken ndigan kallungu wa kum masalanta lungu. A tanganari an gana kenko, ŋa masalanŋen joppana. Masalanŋe ŋana kiɲe dingira yigo, ŋa masalanŋe ke sigindini. Na ti gelli tunka ŋana xanu, ille sere gana kere tunka ɲugo ŋana dunge, o na ma masalanŋunde ta kutten. Kota sunna hare ŋaranŋa, nari gella gana dunge, o na toxo masalanŋen kono, Alla gana xanu, a wa gemme. Aywa. I da yaxaren palla. Tunka ɲugo ɲimme ɲaxali, bawri ke lemine kundu dakkabana ɲani. Xo yaxaren cugani dakkabana ŋa moxo be. Yoxa a wa kitene sere me moxondi, a ra wa ɲini waxati wa holi ŋando holi ŋunta bana xa su ko humantenni dakkabana nu ɲi. Aywa. Ken palle Sahara Zadu a ti kina danŋa i wa mulla i di xoxonen na mengeri da na sere me. I da hare ŋara kati, tunka ɲugo ndunge a da hare ŋara kati Sahara Duniya Zadu a ri yen palle. A da digamen ko i ga serti kebe, a da masalanŋen joppa. A da masalanŋen joppa, a ri kiɲe dingira yi, a da masalanŋen cigindi. A ga da masalanŋen cigindi, ken di ɲi tunka ɲugo ke me masalanŋu ko noxondi, a terinke a da fahamu yogonu kita noxondi. A mulla i na xumbene xa xallen terinka. Bawri soxo waxatin kiɲe. A ti basi sunta kendi, ille ŋana kere na dangi do masalanŋe ŋa, ku masalanŋe, ku ke masalanŋe liŋende. Yo bawri tunka ɲugo ke, a ɲa ken paxilendi nanti yaxaren cuwana ken ŋa alhaladi. Xo a wa soro yogonu maxa, ɲiger suge ɲige baganda xanne maxa sugunu ku yogonu ni kanŋa. I wa konno sugundi, لا تأمنن إلى النساء ولا تثق بعهودهن. فرضاهن وسخطهن معلق بفروجهن. يبدين ودا كاذبا والخدر حسوا ثيابهن. بحديث يوسف فاعتبر متحذرا من كيدهن. أوما ترى إبليس أخرج آدم من أجلهن. Nan daga wara ma suge legere. Sugu ku yogonu ni kanŋa. Nanti seren na maxa soxu yaxarunŋa. Xo maxa duntenŋa, seren maxa duntenŋa xo ti yaxarenŋa, yaxarunŋa. Yaxaru ku wallahi du benu wutu taxa maxa soxu kunŋa. Ti bawri yaxaren dunŋe a da butte ken jongunten ni, aywa, kapalle maxunga do sere be naxata. A ga na n xanu ken noxon di, hinu ŋa deberini ken noxon xadi. Wa a ga na n xoni xa, a ken ni hiyayi, ken xoten ŋa ni. Ti bawri yaxaren ŋa, i na xanu i ɲa bangandini na koy nanti wa mulla na ɲi gare ɲani. An ga ɲini jambe ŋa, ken ɲa yiramen ni kammani xufadi. Tanna simme Nabiyullahi Yusufu a masalan ŋa, a xibare be ga Qur'ana noxon di, Zuleyxa ga da jambe be sita xanne maxa. I gono ga tini Zalixa, i gono na ti Zuleyxa. Tanna n taxa siti ken ŋa, a nan dema an ga du korosini yaxaru ku heran ŋa. Ti yalla xadi an ma ŋeri ba Ibilisa, a ga ɲa sababu wa, a ga da Adama bagandi arjanna di, ta sababun kite ti yaxare ɲe, xo yogonu ga ken kono, ti Ibilisa ro yaxare ɲa di, na yaxaren nene, yaxaren da kinen nene, eywa, na yitten kutu kinen da yiga, wa ku digamu yogonu kono. Na ɲi, Ibilisa nda hera buren deberi, xa yaxaren ta xente di. Ibilisa nda yaxare ke di kina su jamba, na garen kuti danŋa. Xo Alla ga da ko, a ti, فأزلهما الشيطان. Ti ya sunnun digamen ŋa noxon di, a go sunnundini. Aywa, waxati ya an ga ɲaxalini ti dingira i goyi waxatinu wa a nan cinondi. Aywa, ken bane ma nan peti masalan ŋa kuwa, masalan ŋa keni taxa senu ɲanan kite a noxon di. Aywa, Sahrazadu, a ga kamana masalan ŋa ko magarni kiɲe Hasibu Karimu wa, Hasibu Karimu a kapalle mun ga da jamba. Jambe n palle, Alla ri ɲa a do tege honu tananu ri mengeri. Ken ga xo samamma ke, a ga kammana xisanu yogonu kono a dangani. A ri buluxiya do a fana xisan ko a dangani. A fana ke ma kallen ga ri na ken kita do tamaxiyen sababun ŋa. Ele kiyen da kita do tamaxiyen sababun ŋa. Ken dangen palle buluxiya dangi, magarni kiɲe sere tana yi ken ga taxunu xaburan do me naxa ken ga ni Jansa. Awa kammana ken xa xibaren moxon kona da. Yo, Jansa, a ga kono i xoro halle keta i ri kiɲe jin noxon, dingira i goy xaɲeran ŋa. I ga daga do xaɲa hon batten ŋa, xaɲa hollo jindi i ro ra batten ŋa, hanken di wutu mi ga daga na dingira yi. I giri ken dingira yi, mi ga daga na dingira tana yi. I do saramanu tana ga da mengeri kun xa ga ko xunu manu. Yo, o na ken noxo kamma, o ti gella Alla ga na xanu, o na yille me simmandini xadi xisa ke ye. A ga joppe do sababunu benu wa xisa ke me a mawdu ngeni kebe yi. O do ma kono ta gabe. Yo xa diganciren konŋen ŋa ta gabe. A na hannan xora diga bane konŋen ŋa ta gabe na haganta digame ke di. Aywa, xisa ke hi xasa masalan ŋa non tuwanon ŋa sehena kamma. A haqiqa ɲimme geni kebe yi, o na ti wallahu a'lam. Nanti waxati danginton di tunka ɲugo yogo ɲinon ŋa a toxo ɲani. Aywa. Tunka ɲugo sa. A ga ɲi dingira kebe yi, dingira keni Endun jamanu ku banŋuɲe. Dingira ni a tunka ɲugo ken noxu ke megeni nanti Sasan. Yogo ke mere xore ɲa maxa Alla ga da xala hay. Mere ke noxonde Alla da lemmu hilli xawar jaxay ken ŋa ni leɲugo hilli. gede a do xoŋone. Tunka ɲugo ŋa, a ke ɲimme fatiyen palle, sadaga fatini lenbane ŋa, a ɲa gara dingira yigo meren kini ken ŋa. Banen xa a da haben ga fati, a da ke ndingira, a ken xa da non ŋutu. Giden ŋa kara banen ŋa, xoxonen ŋa kara banen ŋa. Kotayi gide kebe a ken ga jamane tanayi, bawru xoxone ke a ken ɲani habe ke batte ŋutu. Aywa, a da i ministre ni gonu xey kati i xoxone ke bangen ŋa, ken ga debe bey. Bawri a xiden da raga, a wa mulla a liŋeri i na xidi hete a xaxu kamma. Aywa. Gide ke a di ministre ŋa ra yogonu wara nanti n daga haren kiɲandi i xoxonen ŋa ya mulla i na me ŋeri. Haren ga kiɲe xoxonen bangen ŋa, a ti a gemunten ŋa ya, a xa da waxatin kutu ti Alla ga na xanu me geri i gidan ŋeri. Yo ken palle, a di moxon curondi, a ga dagana giden ŋeri. A di i kappalenmu, yogonu kurallenmu. A da sere yogo toxo i batten di. Ken palle a ken bugu, a ga tolongono gide ke no jamanen bangen ŋa. Aywa, i do dege nga me. Wucce ga lato ken di ɲi i kunda killen laga, a simme haji yogoy a ga mungeyi i dingiran ŋa. Yo, a ti kappalenmu kuda ŋa ni, ni dugu i wa sagene, i mungu ho yogoy i kandi, i wa daga na do ken batte. A ga daga, a di ɲi Ibilisa da golle go haramporondi a yaqqe ke wure. Komo yigo yogo ɲa maxa yaqqe ke, a da ken do ke laga i ga golle deberini, golle be ga nta xawa i do me naxa. A ga da ken ŋiri duna hina yaxun kane. A ke ɲimme da simmi noxondi nanti, i ke ma hari jamane ŋa ra hila. I ke bugu a ma dalla yiri, i ri ɲi yaqqen da ke golle deberi. Kan moxo ni, i ke ga na kiɲe i gida bangen ŋa, ou bien i ga na daga dingiranu tana, i ga wuccini no ŋa ni, jaxa jaxa ke do gollu buru ɲaŋe ɲaana me. Butu buraxu maxa, a xusanti ka hambagandi, a da i yaqqe ke do komo yigo ke, a da hera kuti suwa. I kallen palle, a yille dagana do axinu ku batten ŋa, ken ni ɲi duguta kun xibarun ŋa. A daga di kappalenmun batten ŋa, i ga di, i ga ɲa duku noxo be. A ga kiɲeya, i daga migarini kiɲe gide ke ga dingira kebe. Yo, a da ɲi gide ke, ken ni sere ya yi. Si settanan xoore ɲi, bawri gelli haba birantaxundi, a ken ŋa a da hi gabe ya xe bagandi. A ga dingira kebe yi, haben geri no mere hen xale heyi, Alla xallen dangiyen palle. A da tolongontaxu ɲa ken noxo di, soro benu ga no ŋa i da xanu. A ken toxo ɲi nanti Tunka ɲugo Saharu Yaru. Saharu Yaru gide ke. Gide ke toxo ni Sahara Yaru. Xoxone ke toxo ni nanti Tunka ɲugo Sa. I toxo ke ŋa alhala di. A xoxone ke gingeɲe ti kara kebe, i watini ken noxo do nanti Samarqad banŋe. Yo, i toxo ke ŋa alhala di, a kiɲe halle gide ke banŋe ŋa. Xo ho husu ko humanten xoni, a wa tolongontaxun deberini ga ɲi mere ke di waxati kebe. Xonen kiɲen palle giden ŋa, a da gide ke Giden bugu, a di soron bugu na gemundi, bawri gana i katti debe i wa soronto, i wi tuwaxu lono di nanti, aywa, o wa katta xay, xa ga rini hare be, xa na xibare leli. Xo a gan xawa moxo be, sere ga nta xawarini junta ŋure sere kamma moxo yogo di, a ga nta ti haju ɲa gana kiɲe kenŋa. Giden da bisimilla, bisimilla in po sire na masala i da me xidi hata. Aywa, kono moxonu yogonu yi, a ri gemu giden ŋa, ken ni giden ŋa bakka, i xa daga na xaɲira ŋa, xo xaɲe ɲagalli ŋa da ŋa. Yo giden ti a li n daga dome dubane, a ti giden dangani i ke wa toxo yere. Yo xa kono moxo yogo xadi, a kiɲen palle giden ŋa di bisimilla keta, i do masala ŋe ŋa meyi, a xosanta simme, i yaxi, i yaxe ŋa ri golle be deberiya. A giya ɲille. Giya ŋa yille, a axi ke da ŋeri, a wa ke ŋa hala di. Bawri, i gandu ŋa yigene, a ke ŋa xogoni ke tu moxo be, a ga yigene, i gandi lungu ŋa moxo be, a lungun xa i gandu ɲaana no ŋa nta kammani yiga. Nonen xa yille, a ti xogonen danŋa, a ti xori jon. Xori an ga da an debe linŋe ke toxono ŋa ni, ke ɲa xiden tanŋa a da an kore. Aywa. Kotay. A ga da ken ko xogone ke dangani keta, xogone ke ti ay ken pe xomi waxati nun di moxonu ɲani. Aywa. Kotay gide ke xosanta ta dangani a ti ya, i ke a mulla i n daga i tanbugu me di gunnen di xaɲen xanne maxa. Aywa, xomi sondomu ŋa na ɲi gana lixi, i gono ano ŋa ni, i ga daga na jinxannu ŋa, ou bien i na daga xini, ou bien i na daga wuru, ou bien i na daga siwurunde ŋa do kumme tananu, ou bien xaɲera, xo ken na ho bugu, aywa, simme u buruku benu giya. Yo, a ti xogonen danŋa talli n daga dome ŋa ni, ma Alla sa i heten na bugu me di. Gide ke xogonen da koyi nanti ay ke wa toxo yere a ken nan daga. Aywa, giden daga en palle xogone ke i ga da bisimilla kabe di. Ken konpe holla xenŋa a wa ŋuɲini katti tunka ɲugo ke pale zarde xore be gano ŋa ni. Aywa, a ken gano ŋa a xosanta falantere ŋuɲi. A ga di palantere ŋuɲi, a yaxen ŋa i gida yaxe ke, a do tanpille komo yaxare do tanpille komo yugo. I wa jankamma, i ga rini sardinŋe ke noxondi, ni i ga rini dingira yogoyi, i ga kiɲeno ŋa ni i su xusanta bore. Yugo wa komo yugo kudi ken toxoni nanti Mas'ud. Gide ke yaxen da ken xiri. Aywa, haqilun ŋa kutten timmandini i da ho deberi ke be a ga nta xawa. Gide ke yaxen do komo yugo ku do komo yaxaru ku da ho deberi ke be ga nta xawa i do me naxa. Xoxone ŋeri ke ŋeri, a ti sembe na ladi. A ti jaradi yebe geri ke kita, ke ɲa new i gida xallen ŋa. Ke yan xori ke xallen ŋa. I ke xallen ŋa, i da ro komo yugo bane a raga. A ke xallen ŋa tanpille komo yugo. Aywa, tanpille yaxare tananu wa kappiya, i ga kammana ho deberi ke be a ga nta xawa. Yo, ay me simma kamma keta ti, ho ŋa na ɲaŋa ŋa a ra wa mamana, yo xa toujours an na naxane ɲa di. Ken buri ke xalle ke. Ken da mungundi di xallen ŋa honne, a sage yigene, a wa minni, xo a ga ɲa, a ga bara yige ŋa moxo be. Ma giden ga gilli gonnen di, bawri ga da daga yawa wuccu ɲaana, bitonnu ɲaana. Gide liyen palle, i da me kuɲi, gide ke ga da xoxone ke ŋeri, ke ŋeni, xoxone ke toxo ɲa ni sa, gide ke a toxo ni Sahara Yaro. A ga ri xoxone ŋeri, eywa, a giya ɲa ga cance, sari ke ga daga na sagi moxon di. Eywa, a mena xunten ne, a wa yigene. Ken kaba koyen da kiden kita. Yaxarun ga yaxani ya, i hajun ga na ɲi hoho su wa, i ga ken kitana. Kun maro o ku tugatu hoho i kun halle. To ken ɲa ga na de o n daga ro dunay. Ken ɲa ga na o n daga ro dunay. O na korosinden deberi gella ga na ɲi keme ga ɲa sere tana yo ko ga halle. Ken palle, o kallen nan pesu o birantaxun ŋa. A ga na ɲi keme ga ma ɲa sere su, o kallen nan pesu o birantaxun ŋa. Eywa, xoxonen ti giden da tanda tonŋu ko, i do moxon cirondi i puku. I do dege nga me, mi garini gunnen di, na li na xulatey, hanxore yogo wa no ŋa ni. Hanŋe ke i mini, hanŋe ke ken palle taxu dingira yogo yi, i ga honne tumana. Waxati yogo ga kiɲe, hanŋe ke bambusen xosanta geri, ho binni xore yogo xosanta bugu ji ke de, a gondo mamma ga segene katte kammun banŋe, a xo a ga baka ji ke di. Aywa, i ga da ken ŋeri kannen di wutu wa ga alhala kebe di, i ga ɲi te kebe wure, i wurunten cege i tenŋa kannen maxa. A ga i te ke kamma i do hayinde ŋa me yi, i ga korosinden deberini kebe ke ni ke ho binni dinkay. Yo ti da ni jinna ɲa ni, a gille ɲa ni, a ga alhala kebe di, a barakati ɲa ni, a ga da duɲa alhala kebe di. A giji me ɲiri wante ɲa ni. Jinna ke a xosantari i te ke wure. Ken do ɲi ku ŋa i te ke kamma. A geri gi waxande yogo ɲa maxa, a ra waxande ke ŋuɲi. Ken ŋaxande xa noxon di waxandi lemme yogo a na ra ken xa ŋuɲi. Ken palle, yaxanne yogo wa maxa a noxon di a da yaxare ke bagandi. Ti yaxanne ke an ga na ŋeri a gemuyen danŋa ni, masha Allah. Aywa, yaxanne ke an tini ho ani ketama xonxon xosanta jinna ke a ken xenxe. Yaxanne ke ga jinna ke maxa keta a soxonte ke, a di men ŋutu, a ga di men ŋutu, a yaxen xosanta daga gemu ku hilli ya i wa kammundi. A yaxen daga gemu ku hilli ya i wa kammundi. A kore katiya nanti ɲanxa. I ma dunŋe. A kore katiya nanti gama yanxa i wa koyini, aywa, jinna ke dangana wi kerne. I yanxa. Doromanu benu ga ɲi kitenŋa, a ti ni doroma, a ti dangani ni doromanu bagandi, ni doromanu bagandi. Aywa, ken yaxanne xa ra dukini yugu ku hilliya. A ga ra dukiniya, ken dangiyen palle, a ta da boto yogo bagandi maxa, boto ke muxunten ga maxa. Doromanu gabe, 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 gabe ŋa ken noxondi. Doroman pakke kebe ga noxondi. A ti yugu ku dangani, ti wetu ku doromanu geni kebe a ti yayi. A ti ke doroman pakke be gi kitenŋa, ke ɲugun pakke ŋa, ka palle maxun dangiro ke ɲa maxa, i ga jinna ke maxa. Bawri jinna ke di heyi, i yaxu kota yi, i gan xawa gani kota be, i linŋa danga a ri higiti. Ya gari higiti yo a maxa, aywa, a wucen dalla. Yo xa waxati nusu, a gana, a di gana daga dingira be i no ŋani, i gana sere be no ŋeri, i do sere be gana kapalle maxun de be i na doron mallaga. Yo, a xa kundoro ma ke ga ke heyi, ke ɲa hayi, a ga timme ke haqqe kunduwa. A i ku ɲimme, i ma xenpe kita. I ma xenpe kita xibaare ke, ken palle, i ku ɲimme, i hilli gada mi hamu keta. Nanti xibaare ŋa kundu jaxa jaxa i kun bane yaxaru he. Janka yaxaren po gabe na ken ŋa alhaladi. Aywa, i kun pilli i sage kati debe ŋa. Gari debe ŋa ken ŋa ni Sahara yaru debe ke. Sahara yaru a ri i kan i palen noxondi. A yaqqe ŋurunten gemeyi. Aywa, a da hera kutu yaxare ke do komo kubenu a gedi ŋeri, a di su ko humanten xannen, a da hobugi sigen ŋa. A di yaqqen keri na komo ku xa keri. I do komonu kubenu ge ɲi fesexentaxun ŋa. Aywa, ken palle a do xoŋone ke ken cere me, xoŋonen cage kati i jamanen ŋa. Aywa, Sahara yaru ke, a ken xusanta hanka kamma. A ti d'abord du yaxaren cuwana ke alhala di, Sahara no honne haqqu toxo. A ti yaxaren cuwana kundu. Yo, a ti ke ɲageni. I ke xa ga kebe deberini keta, tambu tugey, surtout ke hanka xore widi, ke mere xore wi maxa. Naburen ŋi maxa. Xa ŋa na yaxare ɲaxe a ga rini, aywa, jambe ŋolne ya deberan palle, ken ma kiɲe yaxuwa keta. A ti wa ɲana i na yaxarun ɲaxi, i ga na yaxare be yaxi xuso. Ma ɲaxun ŋa xa ti ŋa na dangita i na kaman kere. A toxo kundu ɲa wa ken ŋa sino dantanto halle, yogoni meno wa kono nanti kati sino sikkime. Ligarindi ŋa soron kenu. Le ɲaxarun ŋa kubenu maxa i ra debe ŋara. I na mulli mbugu, i re ɲaxarun ŋa na i tintono xore ŋa i na daga. Bawranta kiɲene yaxanne kebe ga ma kiɲe yaxuwa. Yaxarin xore xa a hajunta ken xa maxa. Xuso be a ga kiɲe yaxun ŋa a ma domi yaxene. A ga na ro ti hibe a perana ken keri. I toxo kundu ɲeyi ma debe ŋa rini duraxu. Xuso ntaxa no ŋa mere ŋa ti kara benu xa yi, a mere ŋa dingiranu benu kamma, xusu gumu i wuru na deben toxo i remmu ntanganden dangani. A ministre xore go wano ŋani, ken ɲa ɲi a haju ŋa na kiɲe yaxare be, ken ɲa ndagana yaxare muru a dana. Kotay ken daga yaxare muri a ma yaxare kita. Na karon pay na soron girindi na daga do karon ŋa a ma ho kita. A ri i kandi sara ga daga na tunka ɲugo mbange ŋa bawri a ga ma ho kita a nta sirota ke ɲimme. A do ken cunuye ŋa mey, a do ken cunuye ŋa mey, a taxunta wa simmene. Le ɲaxaru hilli ɲa maxa, le ɲaxaru ku, le ɲaxaru ngemunto ani i xaranŋunton ni banen toxon ni Sahara Zadu, banen toxon ni Duniya Zadu. Sahara Zadu ani giden ŋa, Duniya Zadu ken ni xoxone. A ri ro xaranŋen di, xo a ga n xawa sere ni remme xaranŋundi na jukkundi jukku moxo sire. Xa na soro yogono a ŋa la lemmen ŋa, i ga lemmen ŋa la na ga ho a muruta a dalli. A ga daga na kebe muru, a ga n xawa murunu muru moxo be a nta kentu. A ga n xawa murunu muri rabe a nta kentu. A ga na muri me, a ga n xawa rono kebe di, a ga nta kentu. A murita a dalli kattaŋa. Kotanuwa, an ga kotanun daga men bagandini, ken ŋa na deberi. Yo xa wucci buccinne ani ken ŋa, soro yogonu se wucci lemane. A di remmu ku xaranŋundi, lemmu ku kota i gari riɲi habe ŋa a sunonten ŋa taxunu. I ti baba, o kuma duma ŋa la kundu de. Kori jom. Kori jom. Xo sugano ŋa sugu tayi go kono, xone ke gide ki ɲaxare ki, a ri ɲaxarin xore ke ri xannen ke tuti ken ŋa. A ti, قل لمن يحمل هما إن هما لا يدوم مثل ما يفني السرور هكذا تفنى الهموم. مثل ما يفنى السرور هكذا تفنى الهموم. A ti baba, o kuma duma ŋalla kundu, an ga hammintaxunu kundu, meni xa bane ni, kono da, habenti har bane he. Ra sugu, suganu nda ken diganta ko, a tanna ko sere da ŋa ni, sere be ga hammi ɲa tigitini du da ŋa ni, a tuwaxun na ledi nanti hamminta dumene. Hamminta dumene xo moxo be ɲaxaliye ga na ɲi sere be xa yi, ɲaxaliye ke xa ga nta dumene a kama ŋa moxo be. Yo, ɲaxaliye nga ɲemene moxo be, a na ke ŋali hala ke ya di, hamminun xarni ɲeme kundu ɲa yi. I ti baba kebe gena ko, a ti hohe, a ti baba ko, o kuna lemmu ɲa yi. An na xeere a mullo do na xeere a mullanda. Leminaxun te di, a ko o no haqilillanun koyi me. Na diga ngabe ko hawen da, haben ti a da ŋa ni lemme, a ti ke ya ni xibaren ŋa. A buguti xibaren ŋa na moxon ko, a ti tunka ɲugo ŋa yaxare ga ma kite ke ta da ŋa ni, i ke ga na daga har ni keriya, i do ke ɲa simme wo na me yi, a xa kun xa ma xoro nan kiɲe ke ŋa. Aywa, a ga yaxen ni ke yi, ke ya hamminiya. Saharazadu ti i haba da ŋa na ti baba, a ti ke ya ni, a ti yogo. A ti baba, a ti digamen curo an gira kono da. A ti baba, n xawa digan bane muruna maxa, n da ɲaga na duŋe ti ken ŋa. Haben ti ken ni meniya. A ti baba, yaxare tana ga ma kite, n ke yaxinde. Haben ta da ke ketuba kalla xendi. Ke ketuba kalla xendi. Sere gabe a na no ŋa turuntan coyi, nan coyi turunten ŋa, ken na liŋi da ŋa. Turunten ŋa, turuntan digamu benu kono, a ga turuntan pinu benu deberini jondi, a liŋi da ŋa. I wi hajunu ŋa la waxatinu yogoni me do a do ke luŋe ŋa. Xa hoho nta mulla i gida na ɲa turunte, i ma na ɲa turunte, i haba na ɲa turunte, i yaqe na ɲaŋe, i remme na ɲaŋe, i remme na ɲaŋe, i kina na ɲaŋe, i yaxi na ɲaŋe. Sere su nta ke mulla. Yo xa hayinde na liŋanda. A hinde nga liŋanda, a ga na ɲa ga ɲimme maxa dubana, anta dang, do dangini kende ba. Mais pourquoi nga nta ke mullandu da? Ya wure ni meniya. Wande xalle ke maxa suyeyi. Waxatinu wata soyinta hinu yogonu ɲaŋana deberini, kella wa hamini. Yo xa maxa ɲa xo yogonu ga ɲana moxo be. An ke ɲani ke, an ga daga wandure mi laga, an da warni katti yugo ŋa, andi yaxi, ani keri. A ɲimme xallunŋa no ŋa, ke bane xoro, anta ken kinne, xa an ke ma ken deberi, lemme ɲimme tanni kine, yanti a yana ken kete bakira xe. Yo, a ɲimme wutu nan tangini kebe kamma ken ma ɲa. Lemmen ti baba n kine, a ti n tanna ken ketu ba kalla xendi, a ti baba, digame ga na koni, a koni ni do hoyi. N ke tan ni n kine. Allah honnan cira xundi, gellona sare na lawra sasa, an da n ce kolla ɲarande beruda. An do sorogo sorogo ni moxo sire, noro xaranŋundi. A ti n ke tan ni n kine, a senŋa Allah da. Tonŋu ɲani, aywa, xa ɲi gollu kamma, golle kebe a ga nta xawa, do tunka ɲugo ke a mamayen cabunda, maxa raga ho ɲaŋa xay. Yo xa, seren ke an ga na ho debera ga nta xawa, an na dura saga katta Allah. Yo xa i ke kine. An ga ni kine, Allah ga na xanu, i wa ɲaana sababu wa ti tunkan ponnan ciraxu. An taxa wandi yiremme tana yaxini, a yaxiyen palla ga kerni. Silami le ɲaxaru ŋarini kisi. A ta dangani baba ɲaxindey, Allah ga na xanu ŋa hera kutunu, a tora ga nta xarini kiɲe silami lemmu, silaminu le ɲaxarun ŋa. A wa xenpeni ke gelli tunka ŋa na xanu. Ra diga ngabi ko haben da ma haben ga dungene. Ken palle, a ti gida ɲaxaren dan, i xoxonen dangani Sahara Duniya Zad. A ti hallanden kota i ga ni halla katti gonga, bawri harni halle dagana. A ti gana daga, wucce gana kara, i wa tini tunka ɲugo ndanga, a nan dungi dangani ga hare ŋalli xoxone ŋalli da na sereme. A tangana ri, an na ti dangani tata, aywa, An masala lungu ku be langi kono ŋa mulla na ho koni nda ŋa ni, katta kuda ŋa ni na an kanta ti ken ndigan xa lungu, ku masalanta lungu. A ta ŋa na ri an ga na ken ko, ŋa masala ŋen joppana. Masala ŋen ga na kiɲa dingira yogo, ŋa masala ŋe ke sigindini. Na ti gelli tunka ŋa na xanu, ille sere ga na kere tunka ɲugo ŋa na duŋe, o na ma masala ŋunde ta kutten. Kota su na hare ŋa ra ŋa, na ri gella ga na duŋe, o na toxo masala ŋen kono, Alla ga na xanu, a wa gemme. Aywa. I da yaxaren palla. Tunka ɲogo ɲimme ɲaxali, ba wuri ke lemine kundu dakkabana ɲani. Xo yaxaren cugani dakkabana ŋa moxo be. Yoga a wa kitene sere me moxondi, a ra wa ɲini waxati wa holiŋen do holiŋun ta bana xa su ko manten ni dakkabananu ɲi. Aywa, ken palle Sahrazadu a ti kina danga i wa mulla i di xoxonen na me ŋiri da na sere me yi. I da hare ŋa ra kati, tunka ɲogon dunŋe ya de hare ŋa ra kati Sahara Duniya Zadu a ri yen palle. A da digamen ko i ga serti kebe, a da masalanŋen joppa. A da masalanŋen joppa, a ri kiɲe dingira yi, a da masalanŋen cigindi. A ga da masalanŋen cigindi, ken du ɲi tunka ɲugo ke me masalanŋo ko noxondi, a terinke a da fahamu yogonu kita noxondi. A mulla i na xumbene xa xallen terinka. Bawri soxo waxatin kiɲe. A ti basi su nta kendi, ille ŋa na kere na dangi do masalanŋe ŋa, ku masalanŋe, ku ke masalanŋe liŋendi. Yo bawri tunka ɲugo ke, a ɲa ken paxilendi nanti yaxaren cuwana ken ŋa alhaladi. Xo a wa soro yogonu maxa, ɲiger suge ɲige baganda xanne maxa sugunu ku yogonu ni kanŋa. I wa konno sugundi, لا تأمنن إلى النساء ولا تثق بعهودهن. فرضاهن وسخطهن معلق بفروجهن. يبدين ودا كاذبا والخدر حسوا ثيابهن. بحديث يوسف فاعتبر متحذرا من كيدهن. أوما ترى إبليس أخرج آدم من أجلهن. Nan daga wara ma suge legere. Sugu ku yogonu ni kanŋa. Nanti seren na maxa soxu yaxarun ŋa. Xo maxa dunten ŋa, seren maxa dunten ŋa xo ti yaxaren ŋa, yaxarun ŋa. Yaxaru ku wallahi du benu wutu taxa maxa soxu kun ŋa. Ti bawri yaxaren dunŋe a da butte ken jongunten ni, aywa, kapalle maxu nga do sere be naxata. A ga nan xanu ken noxondi, hinu nga deberini ken noxon xadi. Wa ga nan xoni xa, a ken ni hiyayi, ken xotenŋeni. Ti bawri yaxaren ŋa, i na xanu i ɲa bangandini na koy nanti wa mulla na ɲi gare ɲani. An ga ɲini jambe ŋa ken ɲa iramen ni kammani xufadi. Tanna simme Nabiyullahi Yusufu a masalan ŋa a xibare be ga Qur'ana noxondi. Zuleyxa geda jambe be sita xanne maxa. Yogonu ga tini Zalixa, yogonu na ti Zuleyxa. Tannan taxa siti ken ŋa, a nan dema an ga du korosini yaxaru ku heran ŋa. Ti yalla xadi an ma ŋiri ba Ibilisa, a ga ɲa sababu wa, a ga da Adama baganda arjanna di, ta sababun kite ti yaxaren ɲe, xo yogonu ga ken kono, ti Ibilisa ro yaxaren ɲa di na yaxaren nene, yaxaren da kinen nene, eywa, na yitten kutu kinen da yiga, wa ku digamu yogonu kono. Nani, Ibilisa nda hera buren deberi xa yaxaren ta xente di. Ibilisa nda yaxare ke di kina su jamba na garen kuti danga. Xo Alla geda ko a ti فأزلهما الشيطان، وأزلهما الشيطان. Ke bangandi Qur'ana di, Suratul Baqara. A ti, فأزلهما الشيطان عنها وأخرجهما مما كانا فيه. Shaytana golle ɲani, o ma Hawa he. Wa Nabiyullahi Yusufu do Balxisa xa xallen ŋa. Tunkanda ko nanti Yusufu yaxare ke kiina, Zuleyxa kiina. A yan ti Zuleyxa da ŋa, a ti, "Inna kaydakunna azim." Yaxare ke an da ken ko, Zuleyxa kiina an da ken ko Zuleyxa da ŋa. Xa nan toxo heran bure ɲa ni, a xoto xote ɲa ni, a xoore ɲa ni. Bawri yaxare ke gere ke kundu be deberi. Ken ni ke ɲaxare a ra ko do ken batten ŋa. Yo ken ŋure heti nanti yaxaren cuwa kundun ŋa. Ken ŋure heti ni yaxaren cuwa kundun ŋa. Wa Alla xa da ko Qur'ana noxo ke di xadi. Aywa. A ti, "ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره." Sere be ga na jarahun cella ɲiran deberi xeeri ɲa, an ga ŋalla, an ga na jarahun cella ɲiran xa deberi, hoburen xa ya an ga ŋalla. Ken na do yugo do yaxare suwayi. Xo dungira tana ya ga kono xadi Suratu Nahli di. A ti, "ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون." A ti xa maxa teremendi Alla ɲinan ŋa jonko buccinnen ŋa, xa na tu nanti kebe ga Alla banŋen ŋa, ke ɲan pesonŋun ta xa dangani gella xa ga na ɲi xa ga tu. Wa xa tuwaxun na ladi hibe ga xa kun maxa a xa banŋen ŋa, ken ɲemene ya, xa hibe ga Alla maxa ken ta ɲemene. Yo, wajibi no kamma, o wa yemmun barajini kubenu ga seberi i muson ŋa ti hon ŋa kebe i ga ɲi a gollini. I wi barajini hon posiren ŋa i ga ɲi kebe gollini, konu yemmu kubenu ga seberi. Magare na ko sere be ga na golli sere debera xa di, a ɲa yigo ayi ba ma ɲa yaxare ayi. Dunten ŋa xumma an maxa xibarundi, ken ŋa ni mumini gena ŋa, a ti mo gedan birandi bire moxo sire. Wa o na yille rina muso xadi ti fompo siren ŋa kebe xa ga ɲi ken gollini. O na ra xa musu xa barajinun ŋa, na laxa tuga xa musun ŋa ti hompo siren ŋa xa ga ɲi kebe gollini, yigo ma yaxare. Yo, aya gabe wani wani ken ga ken koyini. Yugon po siren ŋa di, xo a hoburen ŋa di, xo yaxaren po siren ŋa di, a hoburen ŋa di moxo be. Yo, tonŋu ɲa ni dingiranu yogono ano ŋa ni, moxo moxontaxu ke sabu da ŋa ni yaxaren ŋa hi yogo deberini na ɲi, aywa, a gan xawa moxo be yimmi megeni anta deberini do ken batten ŋa. Xa hoho su gedi a di ɲa moxo sire. Yo, waxatinu wa xadi wa hi yogonu deberini butten karan ŋa, a do noxaxu ke be gi kunda ŋa moxo moxontaxu ku, i na xusarga xemperandanga a noxondi. Yo, a yogonu ano haqilanto ŋa, an ga na koyiya, i wa sagere di halle. Yo, xa Iblisanu ga ra ɲi i ga na kubenu kuta, i wa toxi du maxa, ma geri ɲa sababu ŋa a ga hi kiɲaniya. Yo, hosuru ŋi di, xo hoburu ŋi di. Yo, Sahrazadu, a ken pay kamma na ken ɲa koyi kine ke masalanŋun noxondi. Kubenu ho ga ɲaŋiya, a gedi mama. I ga joburu ŋa ni, a nimisangeri ɲa kebe i da ŋa ni. A do kubenu ho ga ɲaŋiya di mama, i taxa sa kamma, i gan xawa jarna ti jarande moxo sire kebe i di ken deberi i geri xeeri be kita noxondi. A do kubenu ga xemperandangindi nanti sewi da ŋa i legere ŋa ɲa moxo be. A do kubenu ga hi toxo Alla da ŋa, na hanu benu geri kitedi do kumme tanano. A hakka mana kundi menu a ko kine ke da. Katta kuda ŋa ni kine ke na ra haqile kita. A na tu nanti yaxaren cunta kundun ŋa. Aywa, ay menari tubi. A senŋa Alla da ŋa, Alla na ri yampa maxa. Wa silami lomun xa benu xa geni, i na ri i kilen na taxu, i na kisi. I saranon kilun na taxu, i xa na ri kisi. Xo a murunten ŋa sere su maxa, an ga na hoŋeri. An ga ka be di, kafo be di, a ga na ɲa ga nta xawa torange di, an ken na maxa ti nanti ke tora ke ga ma kiɲi n ke yi, n ke ra xente di. A toran ga ma kiɲi n ke yi, n ke ra xente di. A ga kamma bane, a ɲeme. Gundumben xa ni ho ay na toxo a ga ma kara buren ta xawa daga na bure sanga kara. Parce que buren na gunne ɲa di. Na toxo gundu ɲimbe ga ma kara, bure na maxa daga ti wara na bure sanga kara, turu ŋa kata yi me. Yo, xisa ke, a ga kite do sababu do benu wa, a digande po ku ɲogo a hay ke. O na ŋuru tunka maxa ga na fahamen nondi no da futu xay gano kitana xube wa yampe ŋuru halla maxa. Gella Alla ga na xanu, tatana mogori dangi do masalanŋen kutten ŋa. Ken ga ni Hasibu Karimu. Aywa, buluxi ya xibaren ga kamma nan kona da. Buluxi xa geri wure Jansahu kamma. Ma Jansahu xa garni wure dingira ŋa, dingira kebe, a do hunu ŋeri me ŋeri no, a di koma yugun cikki. A do hunu manu ŋeri me ŋeri no. Tunkan ŋa na xanu tatana moga dangi ti masalanŋen kutten ŋa xa do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Ujune wuro ndo wuru bane masalanŋa. Wuroro ille kere. Sahrazadu a da masalanŋen joppa. O ti masalanŋen na Hasibu Karimu ya kamma. Aywa. Buluxi ya xisan ga kamma nan kona dangani. Bawri Afana a ken ŋa tamaxiyen ɲa sababu wa na ken keri. Buluxi ya kebe ga bugu faren xanuye maxa sallallahu alayhi wa sallama. Ma garini a do Jansahu garini me ŋeri. Jansahu xa ga kammani xibaren kona da. Ma Jansahu nu garini kiɲe debe. Dingira kebe i ga da tiga honu benu ŋeri no ŋani i ga xo i hunu manu. I ga xo i hunu manu. Aywa, ma kunga kono nanti ken dingira. Ta ɲi Nabiyullahi Sulemani merendi sine su a ɲirini no ŋani. Yo, digamen po depen ŋa Jansahu ɲaŋi danga i manke. Ma i do tege honu ku benu gano ŋa gajanŋen gi do menaxa, i gari gajanŋen deberi. Jansahu di i soro ku, i ga commencé niyen kitana i gajallen mu ku maxa, gajallen mu ŋuru. I ga wuru a kapallen mu ku keni Jansahu wa i ri batten londi. I giri batten londi, comme a ga masalan pondi moxo be, i da sereba, i da ho gabe bonondi yonkondi i gajallen mu ku di. I kun toxo kundu ɲayi, i do dege ngamey ta, i do dege ngamey. Mi garini sege gide ke kamma. I ga sege giden kamma. Aywa, Jansahu da wala hamma yogo ŋeri a sahante, sahanden ŋeyi giden ŋa. A ga da ken ŋeri, sahande yogo wa wala hamma ke, sahande ke a sahanten ŋeyi. Nanti ke debe be kundu hay ke, xo Jansahu ha debe be sasa, nanti sere be ga na ri no ken debe di. Ti Alla i den ŋa a kama ŋa ɲaana hunu manu ku i manken ŋa. Wa a kama a ga na a ro en palle a ra nta xa bakkano ŋa ni. A ga nta ti kille yogo wa no ŋa ni debe ke di a kinba kanbanŋen ŋa. Ti giden karan ŋa. Dingira ke gilen ŋa xasu sikki, xasu sikki terende haqqe a wa ken bakka. Ma kama ŋa na ɲa a ga na bugutino. Wa ga na ɲi bakkati non xayi xa. Gundo honun do gottun do kumme tananu ku ɲaana ken kille di. Yo ken dangen palle a warini ji xoore goy. Ji ke yi, a ga da keti dangini tino ŋa ni, ken di a ha kiɲene, aywa, bara kutte ɲa kata kebe ga daga na kati soron noxun ŋa. Ma ken ga he, no kinbakan, bakken xa yi dingira kille tana xa wano ŋa ni. Ken kille xa giloye ŋa, a xa ni xaso naxati terende yi. Yo, ken ɲimme ŋa daga na wure wara laxeyi ko Nabiyullahi Suleyman alayhi salam wa ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sa'iril anbiya alayhim salawatu rabbi wa salamuh. Aywa, nanti ken ŋara ken kille daga na gemu xeɲi xeɲi ndaru ŋara laxe ɲa yi. Nabiyullahi Suleymana do i kurallemun ga ɲi dangini, i ga ri wara laxe kebe xeɲi xeɲi ndaru ŋa be ŋa no ŋa i ga tini non dangane ti xeɲi xeɲi ndaru ŋara laxo. Xeɲi xeɲi ndaru ŋara i kapallemun ga ŋu nanti hoho na lo i dingira ŋa Nabiyullahi Suleymana a di soron na maxa ri a gi juruni. A gi juruni na ɲi i ma buga xalayi, i ma wuta xanne maxa. Tunkanda Nabiyullahi Suleymana tuwaxu lo ken di. Nabiyullahi Suleymana a muɲe a da Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. Tunka banna kebe a ga da ke ɲaŋi ke dangani. Ho ɲa, ho mumunu ɲa hay ke, ho tegeno honu yogono hay ke soronga he. I ga jomu mulla me dangani. Xaro xa kummun noxondi, a ga taxuranu. Suleymanu di kurallemun na maxa ri i ga xa juruni. Et pourtant xeɲi xeɲi ndaro kuxa, an ga na hay, yaxe kane, i boton xiniya. I boton xiniya. Xa Arabun xannen di a ga ri koni moxo kebe di Qur'ana di. Aywa, ken ni jurunden digame ɲa yi. Ken ɲa ni Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa yi. Sere yogo ɲi no ŋa, aywa, a kama xomi kubenu ga nta dina ke ga mulla i na, aywa, lebun kita dina ke yi, ga konno nanti silaminu ŋa tini ti Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa yi. A ken da yaxe muruna hiyogo korosi ke digame di, a ga na ɲi Alla digan xanne ɲa, a ga na ɲi Alla nta xawa digame kono, digame be a ga nta xawa konini i koniraŋa, i kono moxondi, i go ke kono moxondi. Xoma xisanduran gille ɲa ni yo xa na honne kone dita. Ti normalement, xomi o ga tu xeɲi xeɲi ndaro ku gani moxo be, xoyi ho xaye ɲa ni yonkin xane di, an xawa ɲi na ga boton xiniya. Bo kebe ga juruni, ken nan xawa ɲini xo ho kawanta mano, xo kasini do senge, gide, gidingullanu, daga nana do kummenu, ku ɲan xawa i ga juruni. Yo, juruyen xa digamen koni yere, ke xa ni ho ɲa yi, ken gan xawa boton xini. Yo, xa ke ɲimme toxo kundu ɲa yi. Aywa, xo be an ŋuta ŋa na digamen ko sere dangani. Silaminun xoni soxunten ŋa yi, Alla ga ta wa juruni, juruye ɲa ni. Yo xa, a ga na ɲi ku hinu kundu, silaminu ɲimme a ga na ɲi, i ga na yille ku kundu, aywa, delilen bangandini soro ku yogonu da sere balambalinto ku. I ra wa tini peut-être silamini ku yimmenu haxira fabrication yogonu deberi na mera gemmi yogoro hi yogonu di na liken deberi. Bawri xoma xa ga tu moxo be hinun joppa du seraxu ɲimme maxa ken ni nanti na tuwaxu muruwa. Amma ŋeri Alla gede baba Adama taga, a ti melekiyanu ndanga i wa Adama, i warini tege, i warini hatadu ganke yego ɲa ɲiɲe ke yaxen kamma ga ɲana soxillen may. Yoxo o ti digamun di hatanpancenu moxonun di. I ga na ri soro tananu warini kuna daga soro tananu na toxo kumbaten ni dagana dagana ma kata Alla hajun ga kene ɲiɲen ŋa. Aywa, ayi go xani xadi i ga hinun kama xungu toxo mo gatini batta mexe. Alla ni kamanen ŋa. Xa i ra wa hinun kamanaxun wuttu na ɲi i kundo ken po su ni Alla tege hoɲe. Na ga na ɲi sere be maxa, i ga na ti kona ni ke yi, i na ti kati hulane xalle ɲeni. Gelli kanbire kati hulane a kella ga hona hani me sakete a na hoyogo kamaxun kita Alla duŋen palle. Ko kinani ke kati a kinani. Ko yaqqeni ke kati a yaqqeni. Ko remmeni ke kati a remmeni. Ko xalleni ke kati a xallen dagana dagana. I sanan le hon kamaxundi na ɲiga an ke ɲimmeni kome ayi, an ke ndo ken po su ko homanten ni kome ayi. Yo, melekiyanu nti Alla danŋa, yalla a ri no ho a ro ɲiɲe ɲaxen kamma, ke be ga ri ni bonondindi, a ga horen joxo, i kun xawanu ŋa ni, i ga Alla sonondini, i ga tigana, ayi, Alla ga ri ɲameri ke be, i ga kammana ken bane deberi. Bawri tege honi yogoni ɲi no ŋa, kun xa gollen ɲi ken bonondinde me ayi, tirindinde yaxe maxa. Yo, Alla ti dangani, a ti Adama tegeyen ŋa, i ke wa hotu ke be i ga nta ke be tu. I ke a na tu ke be, i ke a na hontu xibare ke di i kun ga nta ke tu. Yo, hi be tunkan ga ra deberi a da Adama tuyindi a hila. Wa allama Adama asma'a kullaha. A da Adama tuyindi hoho su toxon ŋa. Thumma aradahum ala almalaika, ken palle a ra balli melekiyanun ŋa, a ti dangani, anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Xa di n xibare ti ku toxonu kuwa gella xa ga na ɲi xa gi tu. Melekiyan da koyi nanti sennaxu ŋa Alla danŋa tuwaxun ti da ga nta ta Alla ga ri tuwaxun lo ke be di. Bawri Alla ni tuwana nan daga wara ma digamen xenpe. Yo, Alla duguten palle na Adama tuyindi, a ti Adama na koni da. Adama da koni da. Adama ka duguta bal biranbe tunkanti, a ti melekiyanun danŋa, a ti n ke ma kona xa da. Kanpeto ɲeri hi muxunte be ga no ŋa ni. A ro ɲi ɲampeten noxondi, hi muxunte su ga di ke Alla na ken tu. A ga ku melekiyanu ga ke be bangandi na da xa ga ke be gundono, i ke Alla na ken tu. Aywa. Bawri Adama, comme a ga tu moxo be, a wa ri ni ɲiɲe ke kura, ko Alla ga da ko nanti wa ri ni ɲaŋundi ɲiɲe ke yaxen kamma. Kata ku dangani xadi hinu laga gemma maxa ɲa moxo sire, a na ɲi an ga hinu ɲa tu. Tuwaxun palle yani keta Alla ga gollini ti honŋa, ke be an ga na ɲa an ga nte tu, an ga a jarabini na hayi, a ga ri ni na hanu benu kinaŋa o ga tini résultat. Ku benu ga na kite, an na golli kamma, ke be ga na ɲi na hagantanda di, an na wara hon karanŋa. Aywa. Qur'ana ke, annabi ɲillegere, alayhi salatu wassalamu, a sere korindi ho, komi soron ga korini, i ra ga nta ri ni ti ke be me yi. A ho kallanŋunte yegeno Qur'ana, bawri Qur'ana ni Alla digan xanne ye. A yani xayfare legeren ŋa. Xayfare legeren xa, a ga ri bire na li wuciya bira ɲiɲe ke yaxen kamma, a ga sagene. Yo, fo ke hon toxono ŋa ni ke be, bawri xayfare tananta ga ri na halle, an ga waxati be di, ken pi ke do waxati ke ga gemme me yi, waxati ke be ga ri ni ken palle a daga gemme me yi, ila an yaritha Allahu al-arda. Nan daga wara ma Alla ga na ɲiɲen xeyen ŋutu biranbe. Aywa, ken biren ŋa, labudda tuwaxun nan canxeya. Yo, o ti xeɲe-xeɲe ndare ke xallen ŋa, soro yogonu ga na ɲi no, silaminu ga na ɲi, i kun ga na kundi i me no, yogonu i ga na ra hatanpanci, a xo ma tuwaxun ga na ri kite ti i kun ɲi me xal karan ŋa. Harsa, soro yogonu wa kitene, i ga sikka lono digame ke di. Yo xa ku benu yimmenu ga henta dina ke xibaren di, i ku ɲimme an da korosindun deberi na latu nanti, i korosindi honu ku benu Alla ga duŋe i na tu, bawri tuwaxun ŋa, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Alla digan xanne ɲa ni Suratul Baqara di, Ayatul Kursi ke noxon di. A ti soro ku ra nta gewurin ketini ti honne suwa gelli Alla tuwaxu kuwa a ga nta ti Alla ga na kebe xanu. Aywa. Amma ŋeri hi yogo wa no ŋa ni waxati danginton di soro yogonu me ɲi kentu, waxati ni yogonu ri soro li kentu. Na wutu xo maxa gatu moxo be mexenjinu gelli pedali ganteyi a sollimma mi garna mexen manunŋa pedali ningareyi mexenjinga ɲimme ga sage a ga cancemanu ɲarondi dagana mexenjinga sage a ga ɲana a moto manunŋa mobili ɲaɲi a ga wurunu a wuriye mumancudo a vitesse mpanka an gana ɲi trendi jenga Alla dagana na toxo xanga mobili noxondi. Yo sasa ke mobili ya geri ɲa a yogonu an gana yi sikki, an gana heyna, an gana yi serni himbe, an gana karabanen pa ɲaxen na xobe ɲa ita ɲaxen taxay. Sembe na Alla di. Ita ngana dinkan xeeri batten ŋeri dinka ke xeeri batte kebe gano ŋani. Nanti ke dinka xeeri batten pay, hoy go xeeri batten pay ke. An ga kawane. Yo xan nan xawa kawana kanga kebe gara dinka ke xa xeeri. Xo soninko nga kono talindi dingiranu yogono nanti xirisen xibare gana kori dingira be ti Alla toxon ta xawa konni no ŋani bawdi kun xirisu di xirisun di xirisu ma ga daga ɲeme haqilen ga ntaxa tuno xubey kencu Alla nda su taga. Izan a ken xirisaxun xirisun xibaru ngana kon noxu be a ken xalle na kuncu kamma. I ku ɲimmeno a likkite kembe na latuyi nanti xeɲe xeɲe ndare i gara korosundun deberi matière nu benu ga noxondi. Matière nu kuni ho ayi, aywa, ho ku benu ga jurni. Comme ho ku benu ga jurni, i gara kun pay kun matière nu ngeni kebe, kemme matière, kun ɲo kumme ya hay, xeɲe xeɲe ndare kera abirante. Ko masayla ndangani hadamaren men pay. Hadamaren men pay sasa, ciyen do xotten do ɲimun do sembo. Hadamaren mu ko hay kuway. Mais pourtant hadamaren men bugu doren do ji ɲaxaminten ŋa meyi. Hadamaren men pay keɲey. Yamma ngedi hadamaren men ɲimme heten noxondi matière benu geyi xadi. An biranta ma ke xadi. Awa ken cigire kan ka wutu jimpa xebe ga noxondi dagana dagana yoxo kuncu xani digamu tananu ayi amma xa daga masalangen gilondi. Aywa, na latu a bangandi keta nanti xeɲi xeɲi ndare a matière ŋa juri hoɲini. Yugo ke toxo kundu ɲa, xomi kundo korosindu ŋa, mi gana kitabunu benu ŋeri, i ga xaranga, i ga jatere gonde berni. Ma korosinde ŋarini kite bugu ken kamma, a da yaxe muru na tu. Na ɲille korosinde nde berni Qur'ana ŋa ya ke, na Qur'ana ŋa ya ke durusi. Ken ɲa sababu wa, a da killen ko yigo ŋa a sage kati halle na tu nanti. Tongu tongu ndi beti tunken tano ga gan xawa betina beti ga hena ga nta ti Allah bane. Bawri kam moxoni Qur'ana ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ya li Qur'ana ke xibarun kiɲande, Allah digan xannu ku kiɲande. A xa ga ɲa waxati ke be di Muhammadu ke me sallallahu alaihi wasallam, Allah tuwaxunden palle a me ɲa ga xara. Xo nanti nan taxu sere wure na xaranŋundi. Allah tuwaxunden palle a me ɲa ga xara. Yo xa sadaga xara, xefaranna xun joppana jukku benu ga ɲi a tuyintenni. I ga ɲi bireni dingira be i ken tuyintenni. Kam moxoni kera garini sehetu hoyi. Hi ken ga koni waxati ke baru sasa naxa ujine do halle sine. Wa sasa ga ni yokunu ngeri kite, yokunu benu ga commencé i ga kuɲogonu ŋalla wa haranta kitene dingira ncuwa. Yo kam moxoni kella ga sehene ti honga gana ɲi hinu ntaganda na ɲa gama a tuwaxu ledi. O ga tuwaxu, sere be gana tuwaxu muru, an ga korosundun deberini hinu ŋa katta kura ŋana an na dankanaxu ɲa kita, an gana dankanaxu ŋiri an na mele i ti Allah i de ŋa. Ken kama a kandene a ti tunkanpon nan ciraxu ŋa. Yo xa sere be ga tuwaxu muruwa nanti na ho kita bane, masoro nanti tuwana ɲani ŋa. Alla tonŋu muriye xibaare he. Ken ga na ri hari tonŋu ken ŋeri, Iblisa hay haqqilillanu tana kinne. Na ti yobo, kebe hay ke kundo geda ŋeri tonŋu ɲa ni ke. Yoxa, est-ce que an ga na ke kara baane xa hay? An ta sikkan may gorondini. Izan ken kara baane xa wona ken xa yaxe muru. A ken pay toxo ke ɲa yi. Ma dingira ŋa ri kiɲe, waxati ŋa ri kiɲe, a ra nta xa sagene di halle. Bawri Iblisa da kille ɲamba kane, ay maxa daga do yonki lunŋu ŋa. A ga na daga do ken ŋa, a ga ma tonŋu ŋeri, a ga na tonŋu ŋeri xadi, a haqilen na illo hotana kinne xadi. Est-ce que n ta hayni ti ke kara baane xadi ba? Yo, an ga na n kitten londi do ho ɲaten batten ŋa kummen di, an to a xu kante di, na ɲi ho ɲaten ŋa no ŋa ni. I ta n da ŋa ni nanti an kitten bagandi ke kumme di, ho ɲatu buru ɲaana no ŋa, an ti da ŋa ni ayi no ge ɲene ti. Yo, gellan ne o ge ke ge ni mexen gumaɲe. An ga na kebe kita noxon di, ken nan xa muso. Aywa. Ti ken xeɲi-xeɲindaru ku wara laxe kebe ga no ŋa ni. Aywa, an ga na daga ti kimba kambanŋe ke. Jan sahu gera kebe sahanten ŋeri wala hake, ke ɲa hake. Nan ta an ga na daga ti kimba kambanŋe ke, kin xenna banŋe ke. Aywa, xasu na ga ti terende ŋa ti kara be. Yo, kelli ni wore ken ŋa ra laxe ke ay. An ga na kiɲe ken ŋa ra laxe. Aywa, mangeri kiɲe gidi xore tana i no ŋa ni. Gidi xore ke kamma, an ti ni imbenu ɲan kumini no ŋa. Ken palle bito 10 terende me haqqe an na ri ken deberi. Jan sahu gira ken ŋa la hangeri ken cahande geyi. Ken palle, a ti an ga ri ni kiɲe ji xore tana xay, ji ke wa wurunu xuri xore, wuriye, xom ji ke de woyo ɲene di, woyo kebe, a kebe kebe ŋa ni, a xote ŋa ni, siri ŋa ni. Yo, nanti ken ji kebe hayno ŋa ni, sibitin kota su geri, ji ke wa kawana. Wa debe yogo wa ji ke karanŋa, debe ke dunkonun cu ni Yahudiyanu ɲe. Silaminun ti di. Aywa, ken dingira xay Yahudiyanu ku deben bane a na no ŋa. Yo, xa na toxo a kamanŋa, a ga hunu manu ku do me naxa. Tora su ko humante lanta kitana. Wa wala hake be hay ke xadi, sere be sahandi kitten, sere be, xomi ki sere be gere kedla wala ha saha. A sahandanan ni Nabiyullahi Suleyman bun Dawud alayhi salam. Koma a xo xo dingira ke palaɲa hay a sahanten ga hoy ke. Bon, jan sahu ta ke ngeri ken xara. A wu yen palle, a tirimbe kati i ka palle mukuwa, komo i ku sikki benu ga toxo a maxa. A do jaman kutte. Kebe ga wala handi, a da hatanpanci dangani mi ga hamunu. Ken palle i setu honunŋa, i ɲaxalinto, i gara niyen kita xonnun kamma gajanŋendi. Ken palle i sage kati dingiranŋa. I ga sage kati dingiranŋa, a da sine do taxande me ɲa, a ga immankaxundi maxa no ŋani. Ken palle, jan sahu a da muri ma nanti n daga xaɲeranŋa. I setu i sinunŋa kota i nan daga xaɲe. I do dege ŋame i kiɲe manuxulateyi, i da kille keraga. Maga, eywa, xeɲi-xeɲindaru ku wara laxen killenŋa maga ken tunu. Aywa, après, a yille wala haygo ŋa lati no ŋa ga kamana kille ke indiqué. I ga kiɲe no ŋani, a ti soro kunda ŋani ti ɲanka. Comme i na ho tuma no ŋani, parce que i ga na daga gunnendi, i wa wucini gunnendi. I ga yanka, yigo honu do mini honu benu ga no ŋa, i do ken ŋa me, i do yigen do mini ŋa me. Kota yi wurondi, Jansahu ti i komo yugu ku sikki da ŋa. A ti komo yugu ku sikki da ŋa, a ti ke na mulla o na ŋuruwa. O ga na wuru, mo warini kiɲe wara laxe ke be geni kiɲe kiɲe ndaro ku wara laxun ŋa. Debe ke be xibaren ga koni no, mo na kiɲe ken debe yi. A me wa sini, Alla no kisi bakka kuhunu manu kundu xibarun ŋa. O xa ga na kiɲe no ŋa biranbe, o na daga do o killen ŋa. A ga da ken ko i kappalle mo ku sikki da ŋa, i ta da ŋa ni, an ken ni o yimmanke lemme ɲa yi. O yimmanke ɲa na ɲimme xa yi. An ga na ti ke be, o kunu dan batte ɲa yi. Ken palle, i da hi ke toxo i menu durundo me naxa ma wuron ga rono. Wuron ga ro, ken palle a mullina ngiri, kappalle mo ku xa giri da batten ŋa. Ken ga na komo yugu ku sikkiya. I di moxon corondi, ni naxa na ɲetu, na i gajaɲe kun wutu do du batten ŋa, a do i gan xawa hebe tana wutu i hajun ga kiɲene i killen di. I kun gurudun daga na ku bane toxo i do xenxen ŋa me yi hunu manu ku. I daga makati illen ŋa kerene, illen kere halle hunu manu ku i kun ga sere duwa, i ma Jansahu ŋeri, i ma a kappalle mo ku sikki xa ŋeri, i da tu keta nanti wuruwa. I ga setu i sinun kamma, i kun xusanta tolongo katti kimba kambanŋe ɲe. Yugono xawano, kun xa tolongo katti ɲexe ku wara laxumanu ɲe. I do dege ŋa me an ga serne himbe, i da Jansahu di kappalle mo ku heyna. Ken di ɲi honne i warini kiɲe, aywa, ken karay. Tulluku, a toxo, xindaru ku wara laxumbanŋen ŋa. I kunda jondi di batten ŋa. Jansahu di i soro ku gera ŋeri nanti kuwa di batten ŋa. Bawri da wucci late ɲa i do dege ke ga me. Jansahu nu xa gera tu nanti soron padi batten ŋa i wuru. A di komo ku i wuru mi garni ro xindaru ku wara laxendi. I kun ga serne himbe yi, hunu manu ku xusantari na li kiɲe dingira ke yi. I ɲa mulla i na Jansahu keri a di kappalle mo ku ni toxo wara laxe ke noxon di. Tanga serene hibe yi, buri mayo go xusanta bugu a gabe, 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 tullu ku, xinxindaro ku kummu kudi. Kun buri manu benu ga bugu kitabu kumen ŋa a dinkoyen kono. Kitabu gumen ŋa a dinkoyen kono. Buru manu ɲan bugu, yoxa buru manu kuni janka xiɲindaru kuwani. Yoxa ku ɲugoni dinku ŋeni moxo be kitabu gumen ŋa kono. Aywa, i xusantari binan pana hunu manu kuwa. Yere binan pana ya gajanŋen dangi do me naxa, bawri kun xa, i xa, xomi i xa jaman gebe ŋeni hunu manu ku, i xa da du hasa maxu. I toxo kundu ɲa yi ma xiɲindaru ku i geri i den kita hunu manu ku kamma. I toxo kundu ɲa yi, kundo ken gajanŋe ga me Janshah, a ken do i komo yugun ŋa, i kun ŋuru nan daga ro ma wara laxe noxondi. Ma noxo noxondi. I ga kiɲe no ŋa ni xonkonda Sahara yaru raga. Xonkonda Sahara yaru raga. A ti xoxone duniya zadu danŋa. A ti i xoxonen danŋa ni xonkonda Tataraga. A ti xonkonda Tataraga. Yoxa ti tunkanpon nan ciraxun ŋa, gelli illi sere gana kere. Mo geri me masala ŋundi a kuttendi. Sado ga masala ŋe ŋalla, Xo maxa ga tu, yaxare ma ke be ga kamana masalanŋen ko, aywa, Hasibu Karimu danŋa. Xo mo ga da ko moxo be waxatinu wa. Hinu yogonu wa no ŋa ni yaxaraxun noxondi, yaxare laga xotondina kamma, yo na ɲi moxo moxontaxun ŋi i hinundi. A wo simmandini, o na me simmandi xadi, a wure heti nante a xante tu, me simmande ani bawri me simmande ŋa muminunu nahana. Xo maxa ga tu moxo be, yugaxu heti hi duro, xo yaxaraxu xa heti hi duro. Fesenŋuntaxu yogo wa no ŋa ni Alla da ɲa yugo da. Xo fesenŋuntaxu yogo xa no ŋa ni Alla da ɲa yaxare da ŋa ni. A da fesenŋuntaxu ɲi hilli su da. Na yugu ɲa sigi sikka na wa yaxarun kamma. Ti fo ŋa Alla gedi fesenŋuntaxu be ɲa i gonu do me naxa gedi go fesu yogoyi, a do ti fo ŋa i go ku ga kebe nafaxana. Fesenŋuntaxu wa yigon da yaxaren kamma, xo haqqe wa yigon da yaxaren kamma, xo haqqe xa ga yaxaren da yigon kamma. Yo xa yigon darajan xallen ŋa a ga yaxaren kamma do sababunu yogonu. Yaxarun do yugu Alla gari kubenu ɲa me da ŋa ni yaxillemmo. I su ko humanten ga n xawa simmena kamma nanti i su hayi hura bane ke noxo ɲa di. Hure ke be a ga gejin kamma. I go ɲa hayi hure ke sumbandana ŋa. Yaxaren ŋa kamma na hure noxo do honu ŋa a gi korosini. Ibilisa ni xonne ɲa suxule yogonanu ŋa ni ku ŋa na toxoroni do me naxa. I ga n xawa jate lagana ti haqqili taxe. I na me jara ti jaranden po moxo sire. Katta ku da ŋa ni i su sirun na kiɲe siŋa ke. Bawri i ga na i ken noxondi waxatinu wa jini ku yogonu sampi sampi na garno huren noxondi. I gondo sumbande ŋa me yaxare ke xa ga nta taxuna ga kun jini xesunu bakka bawri jingana humuta harni yoleya. Wa i go ke me xa do yaxare ke xa ga na ti n cigi ti mey. Huren noxon xani. Ke wa direne do ke, ke wa direne do ke. I go ke ga na i tini wi semben koyini yaxaren ŋa. A ga mi moxon tu hure ke ha yole ni a dubane i su na yanqa jingure. Ma ken ga he, a na ri yaxaren cedi bakka jindi. Ma ken ga he, bawri sembe be ga di a ga nta yaxare ke di. Ma ken ga he, buttu buraxu me sabu da ŋa na, na duti ti sembe ke yi. A ga na i tini wa yaxare ke ra ga na yaxaren buga wure ta konti bane ta ay me a ra ga na duɲi jindi. Ken xa ga na deberi, yaxare ke bane ha toxo hure ke noxondi, a do korosindu honu ku. Mugun kutu ŋa yaxare ke ra ga na, kanne buraxu sabu da, Alla ga ma ke heyi, ay mira ɲaana sababu a na ri du yolandi. Xo a ra ga ɲaana xadi a sere ga kiɲene siŋa ŋa. Yo Ummuna Hawa, a ya geni soroncu haba ay, soroncu sere hanan geni ayay. Xo maxa ga tu moxo be yi, tunkanda taga, a bane ɲi arjanna noxo ke di. Arjanna i tire linŋu ku do, a sirohu linŋu ku do, daga linŋu ku benu ga no ŋa ga du mona kindini tiya. Yo xa xide ke be geyi a bana naxu ke xide. Tunkanda xanu nanti na xidi hata na ɲaŋa danŋa. I maxa a bane toxo. A ri tagandi bakka ay me di yaxaren ŋa. Kebe a ga na ŋeri a ga ɲaana danŋa a yaxen po liŋe. A ga sondon me ke ɲaxalindi. A ga kilen taxundini. A ga ɲaana danŋa yaqqe yi, i ga me xidi hatana, bawri i ya ni baane. Alla da ken ɲa kuye yi Adama da. A ri hilli taaxundi arjannan kan noxon di, na hoho dagandi danŋa arjanna noxo ke di, i do du daxammiyen do du mona kiyen ŋa me yi, xide gantiya. Xo Alla ga da ko moxo be, a ti, "وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." A ti o ti Adama da, an da ɲaqqe ŋa xa na n taaxu arjanna noxo ke di, a xa na ɲiga noxon di. Liŋa moxo be ga liŋa xa da ŋa ni dingira suwa, a ga liŋa xa da arjanna noxo ke di. A ga nta ke yitte kundu xa maxa tinto ke ɲa yi. Alla di i kaba ken baane yi. Bawre xa ga na ken deberi, xa ga na kiɲe yi su, a maxa a warini ɲa du tore golle, golli ɲaŋaana ŋa. Izan Adama do Hawa, o ma Hawa, i bire arjanna noxo ke di, ke be ga liŋi danŋa i wa deberini daxamuye a do du mona kiye. Tungangeri kaba ke be i ra du latondi bakka ke ŋa. Xa jigirin kutu yemme ke, ken ŋa ni Iblisa yi, a ken mi toxono ŋa. Kan moxo na gi toxono. A ken be ga da layidu ŋutu, tunka dumante ɲimme da ŋa ni nanti ken nta Adama di i renmun toxono ŋa. A ga nta ti Alla komo suru. Yo Alla ti komo suru ku a maxa du tanpindi, senta danŋa kunda, katti ku ŋa, bawri kunda du xa ya Alla da. O ga sere be, an ga na mungan duwata, Iblisa ke ga rini katta ŋa. An na ri hoko, manna ho deberi ke be a ga nta xawa. Kan moxo ni ke Iblisa, a ke laga taaxunu, ke Adama di yaqqe ŋa, i do du daxamiyen do du mona kiyen ŋa me yi, i ke xa, i perdi bakka hoho su di, na ɲiga a kite a yimme yi. Yo, Alla ga hadamarenme mulla, a da hadamarenme gongo. Na ɲille gongondano ŋa Alla do hadamarenmu kuwa gi gongono. Katta kuda ŋa ni ga du korosini ke Iblisa yi. Iblisa toxo kundu ɲa ma moye kita baba Hadama do o ma Hawa yi. Xo ma xa ga tu moxo be yi. A ri simme, i ga n xawi bagandini ke nema xoore di moxo be. A ri simme, i ga n xawi bakka ke nema xoore di moxo be. I na ɲa me da ŋa ni xonnuwa, aywa, du daxamiye do du mona kiyen taxa di keta. I di suna bano. A ga maxa moye kita, a ga da simme hera ke be yi, a ti fo kina i teke ke ɲiga. Yo, xa simme i na gare ɲa koni danŋa na hinun gere gere ndi sondomen di. Lampuntaxu be ga hadamarenmen ɲimme di, a yi sayina hadamarenmen kita ti ken noxuwa. Bawda hadamarenmen ni lampunte. Xo Alla ga da ko moxo be, a ti, "فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين." Ken ŋa Suratul Araf di. Alla ti seytane gere gerendi i hilli danŋa. Katta kuda ŋa ni i na hon bangandi i hilli da ke be a ga ɲa ga suturi da gelli i lebunun ŋa. A ti danŋa ni xa wutu hi be ga ni Alla ga da xa kuma ke ba, a xa kama. Alla maxa kama ke, a xa kama maxa kaba ke kunduwa, i teke kunduwa. A ga nta, a xa ga na kiɲe i teke su xa harini ɲa melekiyano hilli ya yi, ma ken ga he xa ha ɲaana dumano ɲa arjanna noxo ke di. Baba Adama do ma Hawa, i da I wa arjanna noxo ke di, Alla ga ra jomu be ɲaŋi da i yaaxen ŋa yi, neema ke be, i ra ga nta kono na kiɲi hataman ŋa. Aywa, melekiyanu kuwa ga alhala ke be di, i yaaxen ŋa melekiyanu kuwa. Wa ken neema kundu di, xo hadamarenmen ga jomu mulla i du danŋa moxo be. O ga na ri kiɲe ke, o ga ri ni ɲa xo ku melekiyanu moxo ɲa, ma ken ga o ga ri ni duma arjanna ke me noxo ɲa di tila, o ga nta xa bakke di kita. Meni xalli ŋa ken ŋa. A da ken ɲa gere gere i hilli danŋa. Nan kuni danŋa ni. Nanti, xa na toxo ni, n ke xoni ne xa danŋa ni noxo don xullaxu sehe ay. N ke di digame ɲa kona xa danŋa ni, xa ga na raga ken ɲa ni. Bawri nta gare kona xa da nan kuni danŋa ni ti Alla. Yo, xa Adama a mungu Alla ga ɲa ga da gongo be soxi. Bawri Iblisa xa ga da kita a point faible ɲa yi. A di yaqqe. A mungu a point faible ŋa, idan hanxeraxe maxa kita maxa, a ga n xawa melini ti kara ke be yi, a ga du sembendini tey. Munge n ga ra kita, a da gollen deberi. Aywa, xo Alla ga kono xadi Suratul Araf di, a ti, "Falamma dhaqa sajarata." Biran be Adama di yaqqe Hawawu i hilli ga ra i teke tebu. Ay, i da i kiɲe i tirenme ŋa desa. "Badat lahuma saw'atuhuma wa tafiqa yaqsifani alayhima min waraqil jannati wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin." A ti biran be ga ra i tentemu, i lebunu ku bangi danŋa, i toxo arjanna, i ti deru ku benu ganu ŋa, i toxo ku ɲa wuti ga kamana du suturi tiya, bawri Alla ɲa ga da sutura ɲaŋi i da. Yo, ken ga deberi ta sutura ke toxo wulli giri, ga giri banga, i lebu, i me giri du lebu ŋeri, ken caxamo ŋa, i me toxo direni kati arjanna deri ko, i ga kun kutunu, i ga tini wa du suturunu tiya. I do ken ga me, Alla ti, i hilli kamandi gangu kennu koy kenne Alla yi. A ti yalla Adama n da ɲaxen ke ma xa kaba. Nanti xa hilli maxa tinto ke i te kunduwa. Wanda kona xa danŋa xadi nanti seytaane ne xa danŋa ni xonne ɲa yi a banganten ŋa ni. A, ken ni Adama di yaqqe Hawa, i da tu nanti seytaane da gare n kuti danŋa a di jamba. Xa i hilli nimisi. Bawri Alla ga ra kebe ɲaŋi danŋa, i kun me ɲi xawa, i na ke golle deberi. Xa seytaane an di jamba. Yo xa i kun nan xawa meni deberini sasa. I ra bonondinden deberi. Keba ga nta xawa deberini. Tunka dumanten geri ke nema xore be ɲaŋi danŋa na gongon coxiya. Xa Iblisa di nene i mungu. I ra hon deberi kebe ga nta xawa. I ri buga xala i ke ga deberi i da tu nanti i ra ho deberi a ga nta xawa. Meni xa n xawa deberini na ken cirondi. Nimisi yelli Adama di i yaqqen ŋa. Ken biren ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala da a nimisiyen tu, a da a tuwaxullo hodi kebe a ga n xawa dura sagana katte Alla ke. Xo Alla ga da ko xari Suratul Baqara di, a ti, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi." A ti Adama gemmu lemmaxu digame yi na, digan xannuwa nan giri i kaman noxun ŋa. Alla xusanta tubu laga a danŋa ni digamu ku konŋen ŋa. Kun digamun ni kan ŋa. Ken ŋa Suratul Arafu di, Alla ti kan moxo. A ti Adama digan xannu ku geni kebe, a hay ken ɲa, ken ɲa harni sasa. "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." O kamantun kan Alla. O ku da o du toro, o da ho deberi kebe o ga nta xawa deberini, a toran ga n xawa xennoyi, wa o da xono soyogo ŋeri deza. "Wa in lam taghfir lana," xa o kama, an ke ɲa ga ma yampo maxa bawri yampana tana suntano an bane halle. "Wa tarhamna," an na ɲille hinnono bawri hinnana tana suntano an ke ŋalla halle. "Lanakunanna minal khasirina," Ganci ŋa o ku hay ɲaana taqi bononto ɲa, bawri taqi ke be go dangani, o ga bonno bakka kende. Komo ga tini perdinto, a soninkan xanne ŋa ni taqi bononte. Waxati a ga na koni soninkan xanne ke di, a wure ga diki siri, taqi bononte. An taqen ŋa, an ga ntaxa ken, an ga kume ken ŋa, an taqen bono. Idan, o maxa daga ɲa ken ŋa. Alla da a tubu laga. Izan, xa yiri yan xa ɲiɲe ke yaxen kamma, Iblisa, a mi toxo no ŋa. Xa Alla da banganda da, nanti, xa warni ɲiɲe ke yaxen kamma, xoma geti, وقلنا اهبطوا بعضكم عدو ولكم في الأرض مستقر إلى حين. Aywa, axa su ko manten na ɲanka, xa xa yogonu ni xonney xa yogonu da. Yo, ɲiɲe ke wa ɲaana xa dangani, axa ga ri ni sebe ti no ŋa, a do axa ga du daxalle munu ti no ŋa, xa katu waxati lemani yani. Izan bire li joppe ɲiɲen kamma, xa gajaŋe ɲa haxa tallankontine, hadama do, hadama dire mundo seytane naxa. Hadama do ire mundo seytanu naxa. Bawri Alla da xanu Adama na liɲa ɲiɲe ɲaxen kamma di yaqqe. Hadama renmu ku ga ɲiɲe ke kurana, katti waxati ke be Alla hajunga yanqana, nkiɲene ɲiɲen ŋa. Digan xanne ngiri Allahu subhanahu wa ta'ala i katti soronŋa na wutu baba Adama nan daga wara katti ma duna dunkoncu duna ga ɲimene waxati ke be. A ti kan moxo, a ti, يا أيها الناس, ken ŋa Suratu Nisa yi di. Soro damma. Digame ke na Qur'ana noxon ɲa di. Mais digame ke na wutu gelli baba Adama ma duna ga n daga giri soro su ge di, haqqilante ga na ɲa ŋa, an ŋa tu nan ta ŋa digame ke noxon di, an ɲimme Alla na du bakken di. A ti, يا أيها الناس, soro damma. اتقوا ربكم, xa ke na xa kaman ŋa. Kan kamane, a bane ya ni. Mine tallan patan panca xa da xa daga hamunu. الذي خلقكم من نفس واحدة. Ke be ga da xa taga bakka yonki banen di, ken ŋa ni baba Adama. وخلق منها زوجها. Ken yonki bane ke di a yille a kapalle ma ken ŋa na yaqqen ŋa a kiren ŋa na li ken taga bakke di. Ken ŋa ni o ma Hawa yi. وبث منهما رجالا كثيرا. A da yugun gaben canqi bakka i hilli do me naxa. ونساء, a do yaxarun gabo. واتقوا الله, xa nan kenu Alla yi, xa simme kuwa xa nan kenu Alla yi. الذي, Alla ke be xa di, تساءلون به, a xa ga ɲaagene ti yi, a ɲa Alla danŋa, والأرحام, ken dangen palle, an na ɲa ti sumpu xa dangani. إن الله, an nan tu Alla hi, كان عليكم, a ɲa xa kamma, رقيبا, korosindaana yi. Adama a di yaqqen ŋa i beti Alla danŋa, yaxaren da i kiina betu, beti moxo sire ma kallen ga ri ni ya. Ya wa ken moxo di, gelli duna daru yaxarun curunŋe di, wa xo haro maxa sasa yaxarun curunŋe di, hara ga na ɲi yogonu ga ɲaŋana hinu deberina a ga nta xawa. Yo ken cabu dangani yaxaru, xa na tu xa kiinanu. Yugo ke, baba Adama ga golli moxo be i yaqqe ke da. A di yaqqe ke da, pour que suna jomun kita. Yugo su ge di, an nan xawan kilen toxe di, an xa ga gollini ken golli ɲa moxo di, ɲa moxo sire katta kura ga na an da ɲaxe ke xa ga jomun kitana. Yaxare ke xa, o ma Hawa xa ga golli moxo be baba Adama dangani. I ga me suturini. Xanuye ngi naxa, hinne ngi naxa. Tunkangane ku, tunkandi worjaxa lemmunŋa, Alla ga na kubenu ɲa saranonŋa, i ga ri ni sare, ko o sasadi. Kubenu ga ma worjaxe xa kita, i na tu nanti Alla ga na kebe deberi a ya sirenni. Ku kundu digamu kundi di o ga taxa sini kamma, o ga me suturini, An na yexi yexiraŋa, na seren ɲexi kebe an xawancangeni, an xa na yexi sere kebe an xawancangeni, yogoyen palle, a xa ga me korosini, o ga koni nanta an xawanca. An dunganten ga jukkunda dinangeni, an caranun dunganten ga deyi. Bawri waxatinu wa, an ga ɲini hona an xawancaŋa. Yo xa an ke ŋa na ti an ga daga na ro ken ɲexudi. Soro ku an ga murunu kubeno i kun maraga an dangani xawancay. Hara ga na ni yaxare ke me ga na hamu, ma yugo ke me ga na hamu. An ken xare, an ɲaxen carano, ken nan carano ɲa, xo an xa sarano ngeni, a xa sarano ŋa moxo be. Yo xa gellan ke ŋa maro hibenu di, kallu kubenu ga no ŋa, déjà an do i ntaxa hiya. An ken xaro i mendi pour que an na jomu a kinaye, an ken do yaxare ke so na jomu kita, ma an do yugo ke so na jomu kita. Gelli hinga ma joppe, saranun paxilillanun maraga karay, soxoleye ŋa no ŋa. Ken kaman xa ma xenpe, a bane xa ma xenpe yaxare, ma bane ma xenpe yugoy. Jomu ga ti kara be an ta daga na no ŋa an cilamaxu ke gere ke muran maxa. Hara ga na ɲi ke bane soro kubenu ga bara a junubu ŋa rini kiɲiye. Bawra an ke ŋa na tan na ɲa karta tata ŋa harni ɲa sababu tana yi hitana harni bugedi. Hara ga na ɲa an xawancangini. O ga ku korosini o do me naxa. Na honde beri kebe a ga n xawa. Na me xanu, na me doro, me sarano, a do kumme tanano. Katta kudangani kafon na lungo, o kanu na lungo, tunka ŋa na lemu benu kini, lemu ŋa ni sorogo ti sorogo ni moxo sire, i na berki, i na ho deberi kebe ga n xawa deberini. Hutuxiye ŋa na n kita am kapalle maxu ke noxondi, xo Adama di i yaqe ke ga hutuxu moxo be gira honde beri, i da dura saga katti Alla yi, an xa maxa xenparandangi, yugo a ga na ŋa manke ŋeni, an yaxare ma ke a ga na ɲi, an na maxa xenparandangi, an gara tonŋu ŋera nan cage da n palle. Yamma ŋeri Alla yampa baba Adama di yaqen maxa, xa ma yampa Iblisa maxa, bawri Iblisa da du doro, na du wuriki. Xa Adama da du xoso Alla danŋa, na tu nanti i da ho debera ga nta xawa, a bane Alla na yampani maxa yampi maxa. Ken nangen palle an kafo ke noxondi, an do kagume ke ga na wure me, ma an do kagu ɲaxare ke ga na wure me. Xa na yampe muru me maxa, Alla xallen dangen palle, a xa na yampa me maxa, a senŋa Alla danŋa, Alla wa yampana xa maxa. وصلى الله تعالى وسلم على محمد. Alla ga na xanu, tatana moga dangi do ujine wurondo wuru bane masalanŋa. Hutuxe ga no kita noxondo wa yampe muruno Allahu subhanahu wa ta'ala maxa. Tunka ŋa na fahamen nondini. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Asilamaxu sumpu. Nda haqqu toxoye muraxa maxa. Na ɲille rini nda korosi dingira kebe o ga ɲi tunkan digan xannen kono. A ga ti suna ɲanxana xobe ɲiɲe ke di. Ke ɲa geni Suratul Baqara. Tunkan ga ti, وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Tunkan ti o ti danŋa xasu ɲanxa, a yi na ɲanxa ɲiɲe ke di. Yo xa yogonu, yogonu danŋani xawa ɲana me danŋani xonno. Aywa, a wa xa danŋani xadi ɲiɲe ke di sebeti dingira yi a do daxalle muntaxu katti waxati lemani, ke ŋeni waxati buccinne. Aywa, aya ke ga ɲi xaranŋe. بعضكم لبعض، لبعض ke nda korosi nkampi ken noxu kamma. Yo, an xawa a ga konni nanti بعضكم لبعض, men kere ŋa ɲa kono nti بعضكم عدو, nkampi لبعض ke. Yo, na li nan kore katti ken noxu wa, xa na hamu hutuxe ɲa, inshallah. Na muru tunka dumante maxa, a ga ɲampano maxa, ta tunka gunda honnan ciraxu. Aya keni, وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.